Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu baban wa kullu ibna adama dakhilahu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapajai ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena lao rapi ada ridi maneng, natapada engka maddeppungeng ri bola tudangenna silessuretta, seddi akkatta malam takziah alelengenna ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, anakta Sahrul Ramadana bin Haji Abbas siare'na esso. Mamuare nasaba engkangetta nasibawai parello doang, insya Allah mancaji laleng ipacakkari kuburu'na naritaro ri onrong kaminang malebbi'e ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Salawat nennia pappasalama sukku'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nennia suro iya engkae mancaji khatamul anbiya'i wal mursalin. Nabi nennia suro iya engkae mancaji uswatun hasanah. Nabi nennia suro iya engkae nautusu Puang Allah Ta'ala ri pallawangenna rupa tauwe, naekia ale malebbina Nabitta mancajiwi pammase ri sininna alangnge iya maneng. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa upatterui aga mancaji amanah ri seseku ri lalenna iya wettu mabarakkae. Pemenasai mellauwi keikhlasatta sibawa ati mapaccing riringengengngi lila, ribacangengngi surah Al-Fatihah, riniakengngi insya Allah appalanna tatteppai ri anakta Sahrul Ramadana. Ila hazihi niyah fi kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Iya. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takziah adalah bahasa Arab. Narekko melo ibettuangi yasengnge takziah, iyanaritu paddagaraga. Oleh karenanya, takziah itu lebih kepada orang yang ditinggalkan. Nasaba iya engkaewe melo iraga-raga pappeneddinna, iya engkae melo ihibur perasaanna, sarekkuammengngi aja natallebbi-lebbi sarana, iyanaritu to engkaewe risalai. Nasaba alena anakta jokkaiwe ri sare'na esso makessinni jokkana. Magelloni amatengenna. Magi nato makkeda makessinni jokkana, magelloni amatengenna, narekko melo irita nasaba pakkita mata ulu. Bahkan di malam keempat kematian beliau, engka mopi maddeppu-deppungekko bola tudangenna nasibawai parello doang. Pertanyaannya kemudian adalah, idi engkae makkatudang-tudangeng ri lalenna bola tudangenna iye wennie, de'pa gaga missengngi matu idi narekko mateki, iruntu muga ujuta yarega nade. Tidak ada satu pun jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi matu narekko leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, icemme mokki sibawa madeceng. Magello walutta. Isempajangi sibawa madeceng, magello lemme'ta. Makanya, bersedih itu manusiawi. Meneteskan air mata ketika ada keluarga kita yang berpulang ke rahmatullah, itu normal. Nasaba mabiasa de yulle tahangi. Tapi apa tujuan takziah? Di samping untuk mendoakan keluarga kita yang berpulang ke rahmatullah, ada yang lebih penting, iyanaritu ipasabbara'i keluarga iya engkewe ripappetotori anu de'na pasokkininnawa, sarekkuammengngi nasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Dan sebagai saudara muslimnya, kita berkewajiban untuk itu. Engka keluargata, engka silessuretta ipatujui anu de'na pasokkininnawa ri lalenna atutongenna, maka kita berkewajiban ijokkaiwi bolana sarekkuammengngi ipasabbara'i. Maladde pappojitta ki ana'ta, naekiya lebbi pi ladde'na pappojinna Puang Allah Ta'ala ki alena. Dan kita harus sebagai orang yang beriman, kita harus meyakini makkada degaga anu nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna atotongetta, sangadinna idi ataiwe yulle mpawai. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De namungkin Puang Allah Ta'ala nagau bawang atanna. Puang Allah Ta'ala de namungkin nawerekki sewwa-sewwa narekko idi ataiwe de tulle mpawai. Nasaba Puang Allah Ta'ala pancajiki, Puang Allah Ta'ala najeppui kekuatatta idi seddiewe ata. Tapi banyak orang yang tidak menyadari, mabiasa tauwe narekko amatengengngi, mabiasa tauwe narekko lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala salah satu keluarganya, mabiasa tallebbi-lebbi carana. Mabiasa nasaba ipappetotori anu de'na pasokkininnawa ri lalenna atotongenna, mabiasa nappa nallupai maneng sininna pappenyameng iya engkae pura nanyameng-nyamengi salama atotongenna. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal narekko melo ipikkiriki sibawa madeceng, siaga egana pappenyamenna Puang Allah Ta'ala pura yanyameng-nyamengi salama atotongetta, siaga to anu de'na pasokkininnawa napatujiki Puang Allah Ta'ala, degaga angke'na paccobaiwe nasaba amegangenna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Berapa banyak nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah kita nikmati selama kehidupan kita. Berapa juga musibah yang telah ditimpakan Allah dalam kehidupan kita. Degaga angke'na paccobai, nasaba amegangenna pappenyameng pura yanyameng-nyamengi. Degaga seddi rupa tau pura bilangngi, missengngi bilangenna, siagani were pura tapatama ki lalenna appotta. Degaga missengngi. Siagani litere uwai pura tapatama ki lalenna appotta. Dan termasuk kita jarang memikirkan udara yang setiap saat kita hirup dan kita hembuskan. Niga punna udara, idi punna ga udara? Tania, Puang Allah Ta'ala punna. Ibu, tabe kasiagaki mangiso nappasa lalenna sessoe. Ka pura bilang. Degaga pura bilang ke lalenna ye onrongnge. Tapi menurut penelitian, orang menghirup udara itu dalam 1 menit kurang lebih 18 sampai 20 kali. Tabbekka 18 sampai wekka 20 mangiso nappasaki lalenna tasseddi menne. Dan secara normal, satu kali menghirup udara itu, maka seperempat liter udara Allah kita masukkan ke dalam paru-paru kita. Naniga punna yero? Tennia idi makkelori yero udarae, naekia Puang Allah Ta'ala. Makanya udara yang kita hirup setiap saat, 18 kali dalam 1 menit, dalam 1 jam 60 menit, dalam 1 hari semalam 24 jam. Benengnge melo iwaja Puang Allah Ta'ala, nappase iya engke bawa yiso yaseppungeng esso wenni, namo maga luanna lakara'ta de to gaga seddi rupa tau mulle mpajai. Itu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi banyak orang, ketika ada keluarganya yang berpulang ke rahmatullah, nappa nallupai maneng sininna pappenyamengnge. Natunra-tunra Puang Allah Ta'ala, nakkada-kadai Puang Allah Ta'ala. Mabiasa natuttureng maneng sempajanna, natuttureng maneng pakkasiwianna, natuttureng maneng sininna anu engkewe najama. Bakka bere jama'na natuttureng. Makanya di sinilah perlunya yang namanya takziah. Sarekkuammengngi to engkewe ri pappetotori anu de'na pasokkininnawa, nasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Aja natallebbi-lebbi sarana, natakkalupa pole ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Sautani la'natani nismaru indan ni'mah, wa dannatu indal musibah. Engka dua sammeng kaminang nacacca Puang Allah Ta'ala. Aga sammeng nacacca Puang Allah Ta'ala? Nismaru indan ni'mah. Appacodi-pacodi'e narekko tollolongeng pappenyameng, na de' isukkuruki Puang Allah Ta'ala, wa dannatu indal musibah, nennia addanna-danna'e narekko nakennaki musibah na de' isabbarakengngi. Mengeluarkan air mata ketika ada keluarga kita yang berpulang ke rahmatullah, itu manusiawi, itu normal. Yang diharamkan agama adalah addannatu. Ya engkena kamparangeng agamaewe, tennia apessurenna we matewe, neke engkena kamparangeng agamata, iyanaritu addanna-dannae. Mabiasa tauwe kaleccu-leccu. Narekko amatengengngi, manengka napakko ladde mana Puang Allah Ta'ala, matinulu mato waseng aleku mabbere jama, lomopa tungke-tungke keluargaku, magani napamate mani. Kenapa? Karena kita tidak pernah menyadari bahwa kesempurnaan hidup seseorang itu salah satunya dengan kematian. Kita tidak pernah menyadari bahwa suatu saat kita pun akan menghadapi hal yang sama. Degaga tau dena mate, nasaba amatengengnge ceddimi bawang. Carana mi tauwe dena pada-pada maneng narekko mate. Amatengengnge tennia nakarana acuangeng. Alena anakta Saur Ramadana, umur 22 tahun. Amatengengnge tennia nakarana lasa, nasaba mega tau dena malasa namate. Amatengengnge tennia nakarana macoana umuru'na mate, de. Engka na anak malolo lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga pale sara'na amatengengnge ceddi bawang. Sara'na amatengengnge iyanaritu atuongeng. Jaji ko ciaki mate aja tatuo. Nasaba narekko tuo moki pasti mateki. Dan ini yang banyak dilupakan oleh manusia. Kematian ini yang paling banyak dilupakan. Ketika kita kembalikan kepada diri kita masing-masing, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. 24 jang lalenna sesso siwenni nawerekki wettu Puang Allah Ta'ala, tasiaga menne pura tapake lalenna tasesso mengerangi amatengengnge. Kalau melihat kenyataan kehidupan yang kita lihat sekarang ini, mega ladde tau samanna de narekko irita atau tongenna carana majjama, carana tu samanna de na melo mate. Sehingga wajar ketika Ali karamallahu wajhah pernah mengingatkan, aga naseng Pangulutta Ali, degaga anu kaminang manessa tujui atutongenna rupa tauwe, naekia kaminang maega nallupai rupa tauwe sangadinna amatengengnge. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal yang paling pasti kita hadapi dalam kehidupan, tapi paling banyak dilupakan oleh manusia adalah kematian. Nasaba benengnge rupa tauwe simata nengngerangngi amatengengnge, namu ipagaji tauwe mebbu dosa de to namaelo. Benengnge rupa tauwe simata nengngerangngi riasengnge amateng, namu ipagaji tauwe madorakai Puang Allah Ta'ala de to namaelo. Tapi magi namega tau simata adorakang sibawa anu masala najama ri lalenna atutongenna, nasaba nallupaiwi riasengnge amateng. Padahal ini adalah hal yang paling pasti kita hadapi. Manessa tujuki amatengengnge. Bahkan narekko pole riasengnge amateng, degaga seddi ata mulle halangi Puang Allah Ta'ala. Dalam Al-Quran, Allah telah mengingatkan kepada kita, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun." Narekko poleni ajjalenna mennanro naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan, de nawedding ipattanjeng namo cinampe. Benengnge engka apattanjengenna amatengengnge, pasti tomatoanna anakta Salu Ramadhani dan keluarganya, pasti nello makkeda, "Eh Puang, aja sana tapamatei malolo ladde mopi." Tapi kematian itu telah ditentukan waktunya oleh Allah. Wala yastaqdimun, na amatengengnge de to nawedding ipaddiolo. Makkeda talliwa'ni anrasa-rasana Puang, talani taro-tarota. Talliwa'ni peddina Puang, mattattaunni malasa, tapamateni kasi Puang. Degaga laleng sebab pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Kematian itu pasti kita hadapi. Engkami mariolo, engka to marimunri. Tapi semuanya akan mati. Makanya sering diingatkan, nasaba amatengengnge anu manessa apolengenna, de nawedding iya tau. Makanya kematian itu kita tidak perlu takut mati. Magi nasaba pasti mateki. Aga pale parellu iya tau, aga pura tapassadiangengngi aleta moloiwi amatengengnge. Iye parellu pada ipikkiriki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tennia amatengengnge iye tau. Yang ke parellu iye tau, aga pura tapassadiangengngi aleta moloiwi amatengengnge. Bahkan di dalam Al-Quran Allah telah mengingatkan kepada kita, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin." Ya ayyuhallazina amanu taqullah, e sininna to mateppe'e pada etau'i Puang Allah Ta'ala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, nataroi tungke-tungke tassiejje watakkale, napikkiriki ma qaddamat lighadin, aga pura napassadiangengngi alena moloiwi atotongenna baja. Ini yang harus kita siapkan. Engka moga modalatta moloiwi riasengnge amateng. Bukan kematian itu yang kita takuti. Nasaba narekko amatengengnge yonroi metau, tegaki lo jokka na de to mate. Nasaba benengnge, nasaba asogirenna tauwe de namate, pura de namate pangulutta Nabi Sulaiman alaihi salam nasaba asogirenna. Benengnge nasaba akessingenna tappana tasseddia rupa tau, de namate, pura de namate pangulutta Nabi Yusuf alaihi salam. Benengnge nasaba akessingenna carana tauwe mabberekkada, agellorenna tauwe makkasiwiang. Pura de'na mate ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kematian itu harus kita hadapi. Makanya sekali lagi alena keluargana, anatta Syahrul Ramadan, kita harus menanamkan ke dalam diri kita makkeda de, maladde upujinna wijakku, naekia maladde pi pappujinna Puang Allah Ta'ala ki alena. Dan kita akan bertemu kembali. Sukkuni atuo-tuongenna. Tugas kekhalifahannya setelah selesai. Nasaba pura memang komentonro pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Bukankah pada saat perempuan hamil berumur 121 hari dalam kandungan ibunya, yaitu ananae, narekko naratteni 121 essona monro darana sedde makkunrai, nappi kedo-kedo iyatu ananae nasaba nappa mettoi iseppungeng nyawa. Nappi makkenyawa narekko naratti umuru'na tampu'na makkunrai 121 essona. Dan pada saat itu juga ditentukan umurnya. Dan pada saat itu sudah ditentukan rezekinya. Makanya, dena mate tasseddewi ata selama engka mopa siwisa were dalle'na, dena napura naola tegaro'na. Makanya wajar ketika ada orang yang sakit keras biasanya makkeda, mabiasa ta, de nulle manre, magi nappanna macawe mani mate, magi nappa mellau malessi manre, memang dalle'na. Nasaba pura dena mate tasseddi rupa tau, narekko engka mopa siwisa were dalle pura napattentu Puang Allah Ta'ala, dena pura nola tigaro'na. Dena mate tasseddiwe rupa tau selama engka mopa siteggo uwai dalle pura engkae napattentu Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena umur kita, rezeki kita, termasuk langkah kaki kita, itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkana ajeta makkeda siko egana akkana ajemu nappa mateko, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita harus mempergunakan apa yang diberikan Allah dalam kehidupan. Nabi pernah mengingatkan kepada kita hadis yang sering kita dengar ketika takziah, makkeda, mamadaini amatengengnge mancaji pangaja maraja ri lalenna atuo-tuongetta. Mamadaini amatengengnge mancaji pangaja maraja ri lalenna atuo-tuongetta. Tapi banyak orang yang tidak menjadikan kematian itu sebagai nasihat. Aga buttinna mega tau de napancaji pangaja amatengengnge? Mabiasa tauwe silalona pole mattiwi to mate lao ri kuburu'e, narekko lesu pura nalemme to matewe, lesu ri bolana, depa nalettu bolana pegau si dosa. Depa nalettu bolana madoraka si nappa lettu ko bolana. Artinya apa? Tidak menjadikan kematian itu sebagai nasihat di dalam kehidupannya. Makanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, keluargana, anakta Syahrul Ramadana, dan semua yang hadir, bahwa sering diingatkan bahwa di akhirat kelak itu banyak orang yang menyesal. Magi na mega la tau massesse kale matti ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Salah satu penyebabnya, magi na mega tau massesse kale matti ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Hatta iza jaa ajaluhum, hatta iza jaa ahadakumul maut, qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu." Hatta iza jaa ahadakumul maut, narekko napoleini amateng, narekko mate tasseddiwe rupa tau matti ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mangolo ri Puang Allah Ta'ala, aga napau? Qala rabbirji'uni. E Puang, tapalisuka to pema cinampe ko linoe. Tapatuoka Puang namo cinampe mua. Untuk aga magi na mega tau marello melo to pema? La'alli a'malu salihan fima taraktu. Nappaka melo pigau amala madeceng, amala iya engkewe utetta tempoku tu. Nappaka melo matinulu massempajang. Nappaka melo pakessingiwi ampe kedoku, Puang. Tapalisuka cinampe mo bawang. Tapi aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala? Kalla, dena gaga laleng. Ini artinya apa? Umuru iya engkewe nawinrengiki Puang Allah Ta'ala. Nasaba tenne idi makuasaiwi umurutta. Tan de tulle marewangiwi makkada, benengnge irissengngi makkada tanggala sikopi, uleng sikopi, taung sikopi nappaki mate, siminggupi melota mate nappa matinulu makkasiwiang. Tapi degaga jaminan. Makkada matinulupi massempajang nappaki napamate Puang Allah Ta'ala, degaga jaminan. Makessippi ampe kedota nappaki mate, degaga jaminan. Makanya sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang mengaku Islam, sejatinya setiap langkah kita itu hanyalah untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko de tapakkeguni umuru napinrengengngeki Puang Allah Ta'ala, massesse kaleki matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, passabarenna mega maladde massesse kale matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." "Wa anfiqu mimma razaqnakum," tabalancai saisa pole ri engkae napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala, "min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," riolo tenna poletta riasengnge amateng. Engka warampareng nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta, takkiringeng memenni sesa tama ri kubburu'ta riolo temmateta. Engka warampareng napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala, takkiringeng memenni sesa jokka esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala riolo temmateta. Aja tapaccappui untuk linota bawang. Nasaba narekko iyaro waramparang yang kena werekki Puang Allah Ta'ala, tapaccappu untuk linota bawang, dena gaga tisseng duppa matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, dena gaga. Agamata dena caki sogi. Agamata dena caki sappa waramparang. Naekiya waramparangnge weddingngi mancaji bali ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, wedding toi mancaji kanetta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? "Wa anfiqu mimma razaqnakum," tabalance sesa ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Nasaba mabiasa yapparengngerangeng, iyaro waramparang iya engkaiwe takuasai ri lalenna atuo-tuongetta, sitongenna ada tellung rupa bawang idi punna tongeng-tongeng. Namu maga luanna lakara'ta, namu maga sugita, tellung rupa bawang appunna tongeng-tongetta. Aga appunna tongeng-tongetta? Narekko yanrei nancaji rota, idi napunna. Narekko ipakei naburu, idi to napunna. Kemudian ibalance ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, idi napunna iyetu. Narekko tassumbangengngi ri masigi'e, tasidekkai anak yatimme, tasidekkai pakkere miskingnge, tapagajiwi guru mangajie, dan kita belanjakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manessa idi napunna iyetu. Nasaba takkiringenni sesa tama ri kuburu'ta riolo temmateta. Waramparang iya engkai maka egana, wedding jaji tanata maddatu hetto, lise'na rakanitta maddatu juta. Belum tentu idi punna iyaro. Belum tentu idi punna. Nasaba mega kejadian, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tomatua turung pali puse'na paddeppungengnge waramparangnge, de nakkada tangabenni, de nakkada tangasso, de nakkada pallakesso, de nakkada wettu mabosi, bangngi pabbangnge ri masigi'e samanna de nangkalingai, napaddeppungeng waramparangnge, nabaja sangadie matei, mabiasa kajajiang, depa namarakko pattimpunna kuburu'na, massasani anakna gara-gara mana engkaiwe nasalaingengngi, na'udzubillahi min dzalik. Ini banyak yang terjadi dalam kehidupan. Padahal apa yang kita punya dari harta yang kita miliki? Hanya tiga itu, ketika kita makan, ketika kita pakai, dan ketika kita sumbangkan, kita sumbangkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, benengnge idi rupa tauwe, Pada iritai appalanna dui engkaewe tassumbangeng ri masiginna Puang Allah Ta'ala, benengnge taitai appalanna, namo seddi rupiah waramparatta talo taro ko bolata de to to maelo. Tapi kita tidak pernah tahu. Nasaba mabiasa tannia atitta ipake, akkaletta ipake. Mabiasa narekko massumbaki ri masigi, tasengngi kurang waramparatta, iya laheranna kurang, tapi hakikinna tattamba iyatu waramparangnge. Benengnge tangkalingai. Narekko tabbalancangngi waramparatta ri agamana Puang Allah Ta'ala, benengnge tangkalingai iyatu waramparangnge mabberekkada, degaga tau tari waramparanna ki bolana melo maneng massumbangeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya kita harus pergunakan harta itu. Ipakkeguna iyaro waramparangnge, takkiringengngi sesa jokka ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala riolo temmateta. Nasaba narekko takkeddikengngi agamana Puang Allah Ta'ala, narekko mateki matu, aga napau to makeddi'e, "Lau akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Benengnge napattanjengngi Puang Allah Ta'ala, ajjalekku namo cinampe ajasana napamateka, fa asaddaqa nappaka melo matinulu massedekka. Tapi mega tau, iye nappangumuma pengurus masigi e melo sumbangan makkapuru linrona. Iya. Iyena nalabe celengangnge ko yolona, ko sionrongi di 100 sebbu, 50 sebbu, 20 sebbu, di 2 sebbu rupiah, di 2 sebbu kaminang marilaleng kalamanna mabbenreng, kacoci marilaleng senna. Iya. Padahal iyemiru appunna-punnannaro. Iyemiru appunna-punnatta yakkaresongi esso wenni. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya harta kita itu adalah bisa menjadi ladang pahala bagi kita. Tapi weddittui mancaji bali marajata matti ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Bukankah Rasulullah telah mengingatkan kepada kita, "La tazalu qadama abdin yaumal qiyamati hatta ayus'ala bi arba'in." Matti ri monrinna Puang Allah Ta'ala, pura dena kedo ajena tasseddi ata, sangadinna itanaiwi nasaba eppa pakkutana. Termasuk yang ditanyakan adalah waramparatta, tapule-pule pegi, nennia tabalanca lo tegi iyaro waramparatta. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, banyak orang yang menyesal di akhirat kelak. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Wa wudi'al kitaba fataral mujrimina musfiqina mimma fihi." Kita harus meyakini engka maneng tu catatan amala'ta. Engka maneng raporta tungke-tungke tassiddia rupa tau. Engka sura amala'ta. Agi-agi tapau, agi-agi tabicara, agi-agi tajama, engka maneng taroki. "Wa wudi'al kitaba fataral mujrimina musfiqina mimma fihi," naseng Puang Allah Ta'ala. Ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, narekko ipalengenni ero sura amala'e, "Fataral mujrimina musfiqina mimma fihi." Aga pada naitani tau engkewe madosa tempona tuo, aga taroki ko lalenna sura amala'na. Kokko lino, tacuriti jana bali bolata, wedding jaji dena macai. Pa de nangkalingai. Wedding to de namacai, nisseng tacurita jana de namacai. Pa magai, metau mopi ko idi. Iya. Nasaba makkukkue mega ladde lalenna tauwe madosa pada-padanna ripancaji. Ajjana na mabela, jangankan yang lain, ibu-ibu majelis taklim lagi mabiasa pada mebbu dosa kokko masigie. Iya. De nasadari. Sibawa matimang majelis taklim, satu kelompok'i. Takko dena pada-pada bowonna, atau masempo bowonna sibawanna nacuritasi. Ya. Orang bisa jadi tidak marah ketika kita ambil haknya orang lain dalam kehidupan dunia, bisa jadi tidak marah. Tapi engka maneng taroki. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko ipalengenni sura amalae, aga napoto engkaiwe madosa, ya wailatana, acilakangeng pahatu. Mali hazal kitab, kitta aga na asenna iye? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. De siseng gaga massubu anu maraja, anu beccu engka maneng taroki. Ini yang harus kita sadari dalam kehidupan kita. Berapa banyak orang yang telinganya sakit dengan perkataan kita selama hidup kita. Siaga egana tau maja pappeneddinna, maja perasaanna, nasaba pangkauketta. Tapi kita terlalu asik dengan kehidupan dunia sehingga samanna dena melo mate. Bahkan banyak matinulu mabbere jama, matinulu to mappangewang. Padahal ko iritai, tinuluna massempajang, matinulu massempajang mabbere jama ko masigi, ternyata lesu pole massempajang assara, napake mopi songkokna, mabbida mopi, naseleppa mopi sujjadanna, ternyata leppa yolo palecei watasakna tanana. Iya. Artinya banyak orang yang hubungannya kepada Allah secara lahiriah bagus, akan tetapi ternyata hubungannya sesama manusia tidak baik. Nah, iyana naseng Nabitta to bangkaro to mattongeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alena siladde massempajang, alena siladde mabbere jama, alena bekka pitu menre umrah, matinulu massidekka, tapi bali bolana mapella tuttu daculina nakkada-kadai. Pada buranena degaga newa sicocok gara-gara tana sijakka. Bali bolana degaga newa ada gara-gara watasa tana. Ini banyak terjadi dalam kehidupan kita. Kenapa? Karena kita tidak pernah menjadikan kematian itu sebagai nasihat. De nengka ipancaji pangaja maraja ri laleng tuotta. Makanya kita harus menyadari umurutta degaga missengngi appanna nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Maka setiap saat kita punya kesalahan, kita punya dosa, ello addampekki lao ri Puang Allah Ta'ala, ello addampeng tokki massa ri tongkewe pura yonroi madosa. Tapi mabiasa tauwe masiri mello addampeng ko bali bolana. Iya. Tapi dena masiri mangolo ko Puang Allah Ta'ala nasaba dosana. Ini yang terjadi dalam kehidupan kita. Bahkan Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah As-Sajdah. Ya. Dalam surah As-Sajdah itu biasa tauwe nabaca ko, apa senaro? Subuh Jumaya. Tapi mega tona tau, mega tona masigi dena melo sujud tilawah. Iya. De wissengngi makkada apa keimanna de napalai surah Sajdah yarega na de. Pak. Mega ladde makkukue ya. Mabiasa de gaga cocok ipegoe. Kunnuki sala-sala toi. Mabbarasanjiki sala-sala toi. To mammaulu sala-sala toi. Mammiraje lebih-lebih pa. Apalagi mengaji ko keto mate. Iya. Kan banyak. Ya, taro mati makkada de nawedding angaji matokki idi. Iye ko pale de nalettu, benengnge de nalettu, tapi kita harus yakin sampai. Benengnge de nalettu, sekurang-kuranna engka appalanna lolongeng to mangaji. Tapi ko lettu'i magani. Massesse kali tu ulo wangajingemui biasa ro. Iya. Makanya taro matoi makkada bida-bida taro matoi. Saba tanya to alena punna suruga, Puang Allah Ta'ala mo. Tapi kita tidak boleh berdebat untuk hal-hal itu. Kenapa? Karena saba ko lo yappangewangi, lettu mateki degaga cappa'na appangewangengnge. Nasaba narekko engka tau alena bayang naseng tongeng yewa mappangewang, degaga cocok taidi. Jaji rugi baki mappangewang. Jaji tapego'ni anu engkae tapoji, upego matoi anu engkae upoji, naika ja mupassalaki. Ini yang paling harus kita hadapi dalam kehidupan. Dalam surah Sajdah, naparengngerangi Puang Allah Ta'ala, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Walau tara izil mujrimuna, naseng Puang Allah Ta'ala, benengnge pada muitai ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, to engkaiwe madosa tempona to ri lebo'na tanaewe. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Cannunnu ulunna ri sesena Puang Allah Ta'ala. De nulle pacongai rupanna. Cannunnu bawang, aga pada napau. Rabbana absarna, e Puang, makkitani. Ternyata engka tongeng yaseng pamale. Wa sami'na, nennia pada marengkalingani Puang. Farji'na, tapalisuka Puang cinampe tu pemeng ko linoe. Na'mal salihan, nappaka melo pegau amala madeceng. Ini yang kita hadapi dalam kehidupan. Tapi banyak orang yang tidak pernah, banyak orang yang tidak pernah menyadari. Samanna melo to mannennungeng ki lebo'na iya tanewe. Samanna dena melo mate. Atau tongenna untuk lino bawang, makkeda iyaro seri monri, seri monri mopi, narekko iyaro seri monri mappakkoro werekkadata, iya monri topi nairita. Pasti talolongeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya adalah bahwa alena tomatoaki keluargana anatta Syahrul Ramadana. Di dalam Al-Quran, ayat engkaiwi ubacaki dende makkeda Puang Allah Ta'ala, "Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Nasa Puang Allah Ta'ala, "Allazina iza asabathum musibah." Tau engkaewe narekko ipakennewi seddi musibah pole sarajanna Puang Allah Ta'ala, ipatujui anu de'na pasokkininnawa, natakko napuada makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yang dalam bahasa agama, kalimat ini dikenal dengan kalimat istirja. Napauwi nasaba lilana makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kemudian napasabbara'i atinna, tarimai pappetotona Puang Allah Ta'ala. Sebagian ulama kita mengatakan, rijanciwi to engkaewe sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, nasaba tellu jancinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama adalah sambungenna ayae, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim." To engkaewe sabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, isalawaki yetu tauwe pole kui Puang Allah Ta'ala. Dan bagaimana cara Allah bersalawat kepada hambanya? Salah satu cara Allah bersalawat adalah nasaba napabbarakka'na atotongetta, napabbarakka'na waramparatta, napabbarakka jabatatta, napabbarakka wija-wijatta. Nasaba mega tau mega waramparanna naika de nabbarakka. Na biasa yapparengngerangeng, degaga gunana malua galungnge naika macipi pappeneddingnge. Degaga barakka'na. Yang kita cari itu keberkahan, dan ini yang dijanjikan oleh Allah ketika kita sabar menghadapi musibah. Yang kedua, warahmah. Namaseki Puang Allah Ta'ala. Narekko tasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, wa ulaika humul muhtadun. Narekko tasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah nawerekki hidayah Puang Allah Ta'ala, natiroakki ri lalenna atotongetta. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, kita harus menjadikan kematian itu sebagai nasihat dalam kehidupan. Setiap langkah kita sejatinya hanya untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba degaga missengngi apa nanala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Tapakessingi parengngeratta. Tapakessingi arengngeratta lao sarajanna Puang Allah Ta'ala. Tasappai waramparangnge arengngerakki ri Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko makkasiwiakki. Kenapa? Karena orang yang berzikir, orang yang selalu ingat kepada Allah itu akan mendapatkan pertolongan dari Allah dari hal yang tidak pernah ia sangka. De nengka isangka pattulunna Puang Allah Ta'ala. Magi naengka pattulunna Puang Allah Ta'ala? Nasaba simata makessingi parengngerangnge. Tiga mata makessingi parengngerangnge agi-agi tajama. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berikutnya adalah bahwa Alena anatta Syahrul Ramadan saat ini berada di alam barzah. Kita kenal dengan kuburan. Al-barzah, al-barzah itu dalam bahasa Arab dikatakan al-barzah itu adalah pemisah. Artinya, kuburan itu adalah pemisah antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Nasiaga ettana monro tauwe kela kuburu'na, degaga missengngi makkeda appanna paja. Kita tidak pernah tahu batas akhirnya. Naniga newa siraga-raga kela kuburu'na makkukue, degaga sangadinna anu engkaewe pura nakkaresongi tempona tuo. Berapa lamanya kita tidak pernah tahu. Siaga ettana tauwe monro kela kuburu'na degaga misseng saba magai. Purapi ipamate maneng tauwe, nappa massama manekki ipatokko paimeng. Dan kita tidak pernah tahu kapan hari kiamat itu datang. Makanya, alena makkukue dena gaga nulle pegau. Makanya hadis Nabi mengatakan, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Narekko mate ana appuna Adam, mappettui amalakna. Amal yang terputus itu adalah amal yang dilakukan oleh dirinya sendiri. Nasaba dena nulle massempajang. Dena nulle makkareso. Dena nulle makkasiwiang. Nasaba leleng ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi apakah masih bisa dapat tambahan pahala? Iya, masih bisa. Caranya adalah paddimonrinna dena paja mello doangengngi apotto mate. Jadi, mabiasa si tau engka makkeda, dena nalettu, dena nalettu, namo yello doangeng de tauna nalettu. Namo yaga de tauna nalettu. Magi pale ko de nalettu, magi pale pakkatobbai narekko makkatobbai simata nabaca makkeda, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Magi pakkatobbai nello doangeng mopi to matewe narekko de nalettu parello doangnge. Artinya, iya akan sampai. Makanya, pernah dengar dari gurutta mengatakan bahwa narekko engka tau mate, na de mana gaga keluargana misseng mello doangengngi, narekko engka tau mate, de mana gaga saji sellenna keluargana simata kiringengngi Fatihah, mello doangengngi, narekko esso Juma'i, engka ri gulilinna masigi maddeppungeng, tajeng parello doanna pakkatobbae. Saba magai, magi na engka ri gulilinna masigi, nasaba de gaga keluargana mello doangengngi. De gaga keluargana kiringengngi. Makanya keluargana paddimonrinna anatta Sahrul, hal yang bisa kita lakukan saat ini adalah lello doangengngi ri Puang Allah Ta'ala. Kada, "E Puang, tapakkeappalangi sininna amala madeceng iya engkae najama tempona tuo. E Puang, tapalleppingengngi appalanna amala iya engkaewe napegau tempona tuo. E Puang, tadampengengngi siapa tau engka dosana, tempona to dena sempa toba nappa lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko de taddampengengngi Puang masolang, narekko de taddampengeng." Makanya Bapak Ibu, saya tidak tahu apakah di sini masih kita laksanakan atau bagaimana. Yang jelas ini bukan syariat, bukan apa, ya. Sedikit lagi. Mabiasa tauwe narekko mate, sebelum itiwi lao ri kuburu'na mabiasa yakka wekka tellu nappa. Sennaro. Yakka wekka tellu nappa ilariang. Tatanai gare iyaro makkainge wekka tellu magi na yakka. Ya. Pasti makkeda iyaro to makkainge dewi sapa matena yanu yakka to ta. Iya. Iya. Artinya bahwa ini bukan kewajiban orang hidup terhadap orang mati, kan tidak banyak. Icemme, iwalung, isempajangi, nappa ilemme, itu kewajibanna tau tuoe. Makanya, narekko engka tau mate ri sedde kampong, na de mana gaga seddi to cemme madosa maneng sedde kampong. De gaga to walungi madosa masseddi kampong. Kenapa? Karena itu fardu kifayah. Tapi kenapa diangkat? Tidak ada dalam buku-buku fikih. Di sini letak masalah kita. Mabiasa ulina jama-jamanna to rilo yala yallupaiwi lise'na. Padahal kenapa diangkat? Namo de yakkai katellu jaji to. Tapi kenapa diangkat? Nasaba engka hikmah maraja nataro to panrita riolota. Mabiasa narekko yakka wekka siseng, engka tau gora makkeda, "Eh, sininna pakkampongnge, sebelum itiwi lao ri kuburu'na ilemmei, siapa tau engka dosana padanna rupa tau taddampengeng." Diangkat kedua kalinya, "Eh, sininna pakkampongnge, siapa tau engka missengngi, engka inrenna lapotto mate, makkokkoe tanggunganna keluargana." Nasaba mega ladde tu to makkokkoe makkoro modele'na, napuji minreng, makuttu, makkamaja. Narekko loi jokka minreng natuppu madeceng addenetta, golla carana mabbicara, sisenna lo isinge duita matona lo yala yasengngi yoloki macai yolopi magelli. Padahal duita mato lo yellau. Nah, diangkat ketiga kalinya, siapa tau engka wasiatna pasenna lapotto mate, de nissengngi keluargana, tapudangngi keluargana. Itu hikmahnya diangkat tiga kali. Tapi banyak kita hanya melakukan mengangkat tiga kali, magi nayakka, degaga, mabiasa to makkaengngi, mabiasa de napahang. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir sekali, sekali lagi keluargana anakta Sahrul Ramadan, tasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Di setiap musibah, pasti engka pallebbireng napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Dena mungkin Puang Allah Ta'ala nagau bawakki. Dena mungkin Puang Allah Ta'ala nawerekki cobaan narekko dena melo patarenrei darajatta. Tapi syaratna, tasabbarakengngi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Itu syaratnya. Narekko meloki lolongengngi pallebbireng yang kena passadia Puang Allah Ta'ala, tasabbarakengngi, nasaba namo de to sabbara de tona na mungkin lisu. Jadi satu-satunya cara adalah sabar. Nasaba benengnge de to sabbara na lisu pe mettu, aja na to sabbara. Tapi kita itu tidak mungkin, makanya satu-satunya cara adalah kita harus sabar bahwa ada hikmah di balik setiap musibah yang diberikan oleh Allah. Dan itu tadi, kita harus meyakini, maladde tu pappujitta ki anakta, lebbi pi ladde na pappujinna Puang Allah Ta'ala ki alena. Makanya kita harus kembali berdoa, "Eh Puang, arello doaki keluargana, eh Puang, engkani wijakku lo yolo, makkukue kasi, insya Allah tapasiruntukka esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tapasirenreng limaka muttama ri lalenna surga pammaseta Puang." Insya Allah pada to siruntu muttama na surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.